Tungi di nama mulusi ibana tidak masalah halak nama pitung tubuh kabeninna akka sisian nama mandukun ibana aliguru isido nama dosa halakon manang na tokasna umbay nama pitung ibana tubuh jadi dia lusi Jesus ma dada alani dosana manang alani dosa ni na tokasna alai naik ngabe patrak akka ulau ni deba jadi dung di dok songoni di juri mata noi mambain gabbu maghite sian ijuk nai di dalohon ma gabbu itu matana dongi di dok matu ibana lao mau suap tu dano siluam nama dok sinu jadi lao ma ibana maksuap gabe magdida ma ibana bulak dongi di dok hobbag bagas nama go di akan nama nida ibana na jolong jadi di dogma mangalusi halaki nama goag Yesus ilo pauli gabbo tidak lohon ma itu mataku jadi disuau maksuap tu dano siloam dungi lau tu si maksuap jadi magnida ma dungi dinana sida matu ibana di dia do ibana jadi dogma dak kuboto jadi ditogir nasida mahala nama bitukian tuaka parise lai agisabat do tongon ujudi pauli Jesus gabui do mangukap matanai los disukut naka parise matu ibana pangalahona umbai mangdida ibana jadi dogma tu nasida gabodo di dalohon tu mataki dungi maksua pau jadi magdida ma dungi di dok na deba siat aka parise ima dang nasian debata halaki aidang dijujuk ibana agi dang nasian debata halaki aidang dijujuk ibana agi sabati akan nasing matok tung patu pahalak sipak dosa mata dasi songoni jadi maksalisi mana sida sama nasida dungi di dok nasida mamusitu nama pitu kian yaho dia mapandok mutai kok tu ibana ala diukap matami jadi dogma panugyang do ibana jadi dang dipakatu tu akka jauh di ibana do nama pitu ngina jolo kay webagdi da muse pola do di jauh nasida na tokas ni nau magdidai jadi do sukun mana sida anak murota he na didok muna nama pitung tubui na buado gabe magdida ibana nuaing dungi ni na tokas naima mangarusi nasida na uboto hami doon anak nami calo nama pitung do ibana tubuh alai dang huboto hami manang beha pangalahona gabe magdida ba dang hutada hami na mangukap matana ibana masukun hamu nungatang dakingna boto on nado mandok sirohonon na ay mabiyag mida jahudi ido na tokasna umbayan di doks ngoni ay nunga magdos ni roha aka jahudi ikonsi babaliod do sian huri aga anuk nama hatopoton Kristus ibana dibaheni do ubahen na didok na tokas nai nungatang daging na ibana masukun hamu dungi di jonasida mapadua halion halak nama pitukian idok matu ibana pasangap maribata huboto hami do pagdosa halaki dungi ni na ibana mamangalusi manang napak dosa ibada dakuboto wala nondo na huboto nama pitung doau na jolo alai na magdida do angkonuaing gabeni na nasida mamadok ibana
ayah ro ibain tuho beado dibain mangukap matami jadi dia lusi mana sida nungau babua itu hamu naso dibege hamu doi naim bege onmuna i muse naing gabe sisiana nang hamu dongi disugai nasida maibana ni nama horo sisiana angko hami sisiani si Musa do huboto hami do si Musa diakupi de bata makatai are yang halakon tang binoto manang sia dia ibana kiape dia lusi ibana mana sida rongang do hakulisi naso binoto muna manang nasian dia ibana mana nasia dia ibana hape diukap do mataku taboto do naso ditangyon de bata kapak dosa alai halak nama kabiag de bata jala mangulau pinangiro ni kohana iro ditangihon sian mula ditanaon dangdung binege adong na mangukap mata ni harak nama pitung tubuh sosian de bata ibana dang tak patu pasa agi aha dung ini nana sida mangolusi ibana hibul doho tubuh di bagasan dosa hape yang ajaranmu hami jadi babali nasida ma ibana ibeke Jesus ma naung dipabali nasida ibana jadi nin nama matok ibana dung jupangsa na poksia doho di adak di colmai dung ini na halaki mamangalusi ai isi do Tuhan asahu hapok sa ibana jadi dok Jesus matu ibana dan idam na makatai doho to ima ibana gabe di dok ma na poksia do Tuhan las isob ma ibana dungi di dok Jesus ma mambuan do ubain na goau poktu bion asa magdida akan naso magdida hian jala asa gabe mapitung akan na magdida jadi di begena deba sen akapari sen na rap doho ibana mai jadi dok matu ibana datung doho hami mapitung jadi dok Jesus matu nasida au na mapitung kamu gabe so magdosa hamu alai dok hamu do na magdida do hami gabe hot ma dosa muna